but I still want that. Your savage love. Your savage love. Yo tampoco puedo hacerlo, pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo, pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you? 'Cause I can't whistle. What's whistling anyway? You put your lips together and blow. Teach me how to. Like this. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Hola, ¿qué estás haciendo? Aprendo a silbar. Se escucha difícil. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? 'Cause I can't whistle. What's whistling anyway? You put your lips together and blow. Teach me how to. Like this. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Hola, ¿qué estás haciendo? Aprendo a silbar. Se escucha difícil. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Porque yo tampoco sé. ¿Pero qué es silbar por curiosidad? Pues tienes que juntar los labios y soplar. ¡Ah! ¿Esto? Baby, let's go. What? Can you teach me how? Yo tampoco puedo hacerlo. ¿Y entonces qué es soplar? Digo, qué pendejo estoy. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Hola, ¿qué estás haciendo? Aprendo a silbar. Se escucha difícil. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué silbar?
juntar tus labios y Teach me how to soplar. do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me soplar. how to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me soplar. how to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me soplar. how to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me soplar. how to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Pero descuida, yo tampoco puedo hacerlo. Ey. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to do it? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me soplar. how to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me soplar. how to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how soplar. to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? 'Cause I can't whistle. What's Ey. whistling anyway? You put your lips Ey. together and blow. Teach me how to do Like it. this. Baby, let's go. What? Can you teach me how? 'Cause I can't whistle. What's Ey. whistling anyway? You put your lips Ey. together and blow. Teach me how to do Like it. this. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how soplar. to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? 'Cause I can't whistle. What's Ey. whistling anyway? You put your lips Ey. together and blow. Teach me how to do Like it. this. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how soplar. to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Hola, ¿qué estás haciendo? Aprendo a silbar. Se escucha difícil. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar tus labios y soplar. Así. Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how soplar. to do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how to soplar. do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how to soplar. do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how to soplar. do it. Así. Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how to soplar. do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how to soplar. do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how to do it. soplar. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar Ey. tus labios y Teach me how to soplar. do it. Así. Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que
me how to do it. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar tus labios y Teach me soplar. how to do it. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar tus labios y Teach me soplar. how to do it. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar tus labios y Teach me soplar. how to do it. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar tus labios y Teach soplar. me how to do it. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to? Yo tampoco puedo hacerlo. Pero dime, ¿qué es silbar? Tienes que juntar tus labios y Teach soplar. me how to do it. ¿Así? Baby, let's go. What? Can you teach me how to?